Ya, baku hantam situ. Baku hantam situ. Kalau pasang dari luar berarti kayaknya belum sampai. Bukan, kasih putus lah, kasih tadi. Iyo. Tetap. Beta nanti kaget. 20, 30. Aduh, paling, paling, paling. Masa mau dua kali seng bisa? Bos, tes satu dua hari lai. Tadi antua telpon beta. Satu dua hari lai. Aduh, paling kuat e. Masa coba. Ayo, nonton. Eksekusi. Hah? Lawan dua-dua ya? Sini, Bang. Tako lai. Masuk. Barate. Masuk. Kalo seng, bang, kita seng tepuk tangan, pukulan biasa, dapa kas kalah tarus.